Tere, Tarmo! Sina kandideerid täna juhatusse. Millised protseduure sa tegid, et inimesed sulle selle hääle annaksid? No, üks ikka kõva kirjatöö igale poole listidesse. Mida sa kirjutasid? No, mis ma neist asjadest arvan. Aga mida sa siis arvad? No, ütleme nii, et ümmargune jutt ei ole päris see, mida vaja on. Et tuleb olla kas poolt või vastu, aga selgelt ja üheselt. Aga kui me mõtleme näiteks sellele, et kui me sind valiksime, siis mida teeksid sina paremaks Vabaerakonnas? No eelkõige just see, et tuleb otsustavalt tegutseda, mitte üritada mingit keskteed leida. Ei ole vaja tasakaalustada, on vaja oma teed minna. Mis on esimene asi, mille sa korda saadad, kui sa saad juhatusse? Võibolla see, et juhatuse üks töökohustus on jälgida erakonna arutelu ja Facebooki liste. Ja kui seal mingi teema üles tõstetakse, siis seda ka kohe arutada täiesti omal algatusel. Et iga juhatuse koosoleku üks punkt peaks olema jooksvate listides üles toodud probleemide arutamine. Kui Vabaerakond oleks üks loom, mis loom ta sinu arvates oleks? No, ma just kunagi pakkusin sisalikku, aga ma väga ei oska põhjendada, miks see hea on. Selge, aitäh sulle! Väike ja väle!